Madam? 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 Madam pa la, misie ki la la, ki ou le? Pint nou. Lerla. Enn ler pou vinn travay sa. Kisannla pe dir ouver zistwar la? Ale rantre. Apre kisannla ti get ou pou travay, misie ou sa madam? Sa lot misie. Be, misie inn get ou, kouma ou vini kriye madam? Marcel! Marcel! Sa koumans, Garen, sa koumans. Enn zourne. Enn ler pou zot vini, sa ti bizin pa vinn ditou. Depi bomatin mo leve boner, mo pe atann zot vini, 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 mo explik ou, sa explike la. Ala zistwar la, la, la. Pena gran zafer pou fer sa. Ou pran inpe dilo, ou lav li. Wi. Kan ou trouv mwazisir, ou pran enn ti zistwar, ou grat, grat li partou, partou. Ou amenn enn zistwar pou grate la. Ah, wi, wi, wi. Sa mem. Ou konpran? Wi, wi, wi. Grate, ou pran enn ti balie, ou balie partou. Sa bien. Apre, ou pe ekoute, mo pe koz ar ou. Wi, mo pe ekoute, mwa. Sa mem. Kan ou fini netway partou, lerla ou pran ou lapintir, ou koup li bien avek delo, pa pas li epe, epe. Wi, wi, wi. Ou konpran ki mo dir ou? Wi, wi, koup li, koup li, ale, mo... Wi, lerla ou tous, tous li partou, partou, kan ou grate la. Apre, dernie ler, lerla ou balizonn li, ou monte an desandan, monte an desandan. Pa pas li kouma dir pe kol lafis koumsa, ou konpran? Wi, wi. Ou bien konpran mwa? Wi, mo travay, mwa. Mo pa ankor fini ar ou la, mwa. Sa sez ki la la, la. Deryer sez la osi pintire sa, hein? Wi, wi. Pa fer kouma ena dimoun dir deryer larmwar pa verni, sipa ki sa. Wi, dakor. Alor, si ou pa fer sa deryer la. Wi, wi, mo tir. Deryer la osi dimoun trouve sa. Wi. Ou tann mwa? Wi. Sa mo ena pou dir ou. Bon, ale. Bann zafer la kot ete? Ki sa? Ye, pa ou mem inn al met bann zistwar la par deryer laba? E pa Nicole? Nicole? Sa de boug la pa vini la, sa vini la, pe dite. Ala ou dite. Mersi, matant. Matant? Ki ou ena ki tonton ki'nn deza pas par la, non? Matant, non, me ou lot kamwad la kote? Lot kote laba, mo krwar. Ena toupe. La, li finn fer dite la, bizin pran li amenn dan so labous. Matant, madam, ou kapav sov sa enn kou pou mwa, siouple? Get sa. Rann mwa enn servis, mamzel, silvouple. Hein? Mamzel. La, isi, sa komeraz la, trwa fwa resof sa ankor. Samem mo ena pou fer isi. Ki pe arive la? Trwa fwa mo'nn sof sa zistwar la, bizin resofe ankor. Samem louvraz mo ena pou fer. Me pa sofe? Espere! Li kone konbien bonbonn gaz ete? Mo pa konn, dimann li. Hey, to kone konbien gaz inn vini piti? To pa kone? Ala mo pe sa par li monte, li pou monte, li pe remont ankor zistwar la, la. Sa pou komeraz, mwa mo pena zis samem pou mo fer, mo ena louvraz, mwa, gete, pa pou bwar, pa pou bwar. Kan to konn vini la, mal, non, sipa ki ete? Ki ler pou koumanse, ki ler pou fini sa zistwar la? Parski pe manze, pe bwar. Lot la kote li? Ah, li laba. Depi sipa ki ler vini avek ou dite pa ase so, pa ase fre, sipa ki sa la. Sa, sa, ki sa ou le? Granper, si ou dir. Fer kwa? Bonzour. Bonzour. Sa va? Sa va. Pa ou mem ki abitie kot sa laboutik la? Wi, wi, mo mem. Mo deza trouv ou laba. Sharon. Ou vinn zis dan wikenn? Mo vinn inpe pli souvan aster. Sharon! Wi, ki arive? Ah, ki sa, sa, ki to roule, ki to vinn sase? Sa, me, sa, granper. Wi, mo to granper, mwa, ki sa, sa, ki to roule? Sa, ayo, mo bliye, atann. Ah, ah. Ou pint tou. Bouse sa, bouse sa. Pa pint sa, nou ale. Hey, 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 hey. Aprann ar koumans netwaye laba la. Koumsa. Zafer, zafer.